Ugira iki? Ariko ikintu nashaka tuvugane. Uvugana nande? Na wewe. Imbwa nka jewe? Oh, ndagusabye basi umunota umwe basi twicare ndakubwire basi. Icara none ngaho nyene hama mbwire. Oh, ngaho sinohakubwira, ndagusabye basi tugende ndakubwire. Ndagusabye nk'iminota mike tuvugane. Umunota uyu? Ego. Umwe? Ego, nta kibazo. Ukiurenza ndakurenza ivu. Aya, nta kibazo. Okay, ingo. Karibu rero, karibu ngaha nyene ngo ngasi mu rugo rw'iwanje, wicara aho nicaye, nta ntebe ndagura, wowe wicara ku nyene. Hama naye nje kugusaba. Vugana n'ingoga wana, vugana n'ingoga. Jewe wewe ko nariko ndamesa ngoma nige no ku mupira wana. Uno musi akina Real na Juventus kwakwanya nigendere. Hama je naye nje kugusaba, ica mbere nogusaba n'ukuri tutaravuga vyinshi, ndagusavye wibagire ivyo noba naragukoreye bibi vyose, uvyibagire ubishire ku ruhande n'ukuri. Ndagusavye ikigongwe ntaravuga n'ico ngira mvuge. Urazi nawe ko uri umuntu ushobora gukoshera uwundi. Ndakwinginze n'ukuri umbabarire ku vyo noba naragukoreye vyose, uvyibagire. Narinje ngaha kugusaba ikigongwe, nagiye mu gisagara ndashukwa n'abagenzi barampenda, nisanga nakundanye n'uwundi muhungu nyene arampenda kubera yari afise amahera, nanje kubera abagenzi bampendagiye. Wahejeje? Wahejeje? Yego. Wewe wasavye ndaguha akanya uvuge, wahejeje kudahwa? Yo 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 yo. Urashobora kumva impande kuko numva ngomba ndahwe canke ndabikurundeko. Umvebuka. Kuko byorohe, ntutume ingwara yanje iduka, aho iduze ndakumena umutwe. Urashobora kwirenganira. Oya, ndagusavye basi ntugire ikigongwe, ndagusavye. Urazi ko ata kindi twapfa, urazi ukuntu urukundo rwanje nawe rwari rumeze. Je nukuri ndagukunda. Uravyibuka? Je ndavyibuka, nukuri ndagukunda. Numbabare basi, mbwira ikintu nokora basi kugira dusubire mu rukundo rwacu. Ah, uribuka ivyo nigeze ko nagufukamiye ukandahira? Ndavyibuka. Okay, subiramwo ivyo nagize. Mumbabarire nukuri. Umva, ubona bidakunda ca utaha. Ndafukana nukuri, mbabarira. Ah, okay, sawa, icara aho. Ndakubaza ko ubwa mbere wambwira ko, urumva, wambwira yuko no gukora ku rutugu ndo gukora ko ari uko maze kugukwa, none ko n'ubu ntararonka amafaranga yo kugukwa, uremera yuko nzogushobora gukora ko ndabishatse? Oya, nta kibazo, je nakubwiye ico ugomba cose je nzogikora Sawa. kugira dusubire mu rukundo rwacu. N'iyi mpuzu burya yari yandambiye, yimarira uyimese hama uyanikire, hama kugira ngo ndonke inyishu ndakwishyura. Je nta kibazo no. Kwakwanya rero kandi uyimese neza. Noneho wayimesuriye, erega agomba ice nari nshatse nyene kunyura kode. Allah. Mbe nyene yaciye erega sha, mbega mbe wewe bakureze agafyiki iherabehe, ibi ntivyavuyeko ibi be no ngaha aha hasubiremwo aha. Kabaye. Ehe, utu n'utundi utu udukunywa nyene n'inguvu cyangwa utariyengere kurondera ibikoko vyasigaye, yisubiremwo ngaha, yitora yisubiremwo, ubona bidakunda wigendere. Oya, ndayisubira. Sawa. Ndibaza rero vyagenze neza, ndahejeje kuyimesa. Mm? Ndahejeje kuyimesa, ndibaza vyagenze neza. Vya nabi nabi vyifata kibanza nyene gusa nyene mwanya misi hakuntu waje watagasa imitagato yawe imitagato. Urishimye? Ndaryohewe. Oh, okay, byiza rero. Jewe ndazi twapfuye ibintu byinshi, wibaza umuntu nka jewe w'ubwanwa bungana nk'uku nkagufukamira nkongera nkakumbagara, uribuka ingene wasunuye? Ahubwo burya rero nubwo ndakubabariye, nawe nari kwanza hagusunura. Bavyibagira basi. Oya, nari kwanza nanje hagusunura, hama nawe ukabanza ugakumbagara wazigana yose kwivyo. Oya, Allah! Okay, ntuvyibagire. Umviriza rero, étape ya nyuma, réponse finale ni iyikurikira: wowe wambwiye yuko buri kintu cyose ndogusaba ugishoboye wogikora, sawa? Uremera mu gihe nzoba ashaka guhondora ko nzohondora? We nta kibazo, je ico nshaka gusa tugume mu rukundo rwacu. Okay, kugira ngo nemere yuko uri serious, tugende muri chambre, hama nyene nkubite dunyuri kabiri gatatu, hama duhite twisohokera, tugume mu rukundo. Ntacyo bitwaye none. Eh? Nuko utabyumva, wumva utabishaka. Je nukuri wapi, tugende basi. Ngwino nyene mpite nirabira ingene uyu munsi watagase. Allah! Kabaye. Mbega inzara we! Mbe yantuze cyane baby. Okay, burya rero bisaba uce utaha, kuko mère yagiye ku kazi, umwanya n'umwanya aza kuba ashitse. So mu bisanzwe erega nasanze ibintu ari hatari. Jewe uribuka neza ivyatubayeko hace nk'imyaka nk'ibiri. Ni ukuvuga yuko by'ukuri ntako utakoze kugira ngo basi ugaragaze yuko unkunda, wagarutse butoto, ibintu byo guhemuka bitazosubira. Mugabo je ndiko ndaraba mengo nta kintu na kimwe c'ukuri nabonye. None ibyo nakoze byose, ukuntu navunaguritse hiyo muri chambre, ukuntu nigoye ngaha n'umugongo numva ugomba kumeneka, n'ukuri. Reka ndakubwire. Ibyo nakoze byose nabikorayo gusa, n'ukuri. Umvize, reka ndakubwira, kubera ko abakobwa bamaze kunserereza, bamaze kunja mu mutwe, nukuri kw'Imana nta kintu na kimwe napfuye. Nemeye yuko uri sérieux, ubuye nahazima nk'umubakera, ahubwo ubwa byorohe na mère ntagusange ngaha. Oya, n'ukuri. Jewe gukunda nabihagaritse ubu. Je Ubu sinogenda. Nta N'ukuri je ntiwompenda ngo nkore ibyo nkora hamubwire je. Urava ngaha ntugenda. Oya, je singenda. Umviza mukobwa, ndakwikorera, ndakwikorera. Allah! Oya, ndeka. Cyaha. Oya, Bwiye ndeka. ntisohoka. Oya, ndeka. Ubugome bwanyu ndabuzi, ubugome bwanyu ndabuzi. Oya, ndeka. Genda gusa. Ndeka, ndeka. Murabona, ndagukunda, ndagukunda ukuri mbwa niko ubya n'abandi. Aha.